direct de Snack Live sur le salon Snack Show à la porte de Versailles à Paris. Bonjour Romain. Voilà, je suis avec Romain aujourd'hui de What's Cooking. Donc Romain, merci d'être avec nous. Merci de nous donner de ton temps aujourd'hui pour présenter ta fabuleuse compagnie. Avec grand plaisir. Alors, est-ce que tu peux nous présenter justement un tout petit peu ton entreprise et les innovations surtout phares qui sont mises en avant cette année au Snack Show? Bien sûr. Alors, merci tout d'abord de nous donner l'opportunité d'être ensemble ce matin sur ce super salon du Snack Show qui nous mobilise tous. Du coup, What's Cooking, on est un groupe majeur européen et on est spécialisé dans la fabrication de plats cuisinés, de solutions culinaires à destination des professionnels du food service. Aujourd'hui, on est présent dans plus de 40 pays dans le monde avec une très grosse présence en Europe. On a 6 sites de production dans plusieurs pays européens et on emploie 1500 personnes dans sa globalité. Waouh! Écoute, c'est impressionnant et moi j'ai eu l'occasion de passer sur ton stand. En tout cas, ça a l'air délicieux et je vous conseille d'aller jeter un œil. Alors, est-ce que, deuxième question pour finir cette interview, quels sont justement tes objectifs et vos objectifs à What's Cooking pour l'édition 2026? Est-ce que c'est trouver des nouveaux clients, des distributeurs à l'international, nouer des partenariats? Quels sont vos objectifs? Aujourd'hui, on voit que le snacking a pris une place énorme. Donc, c'est un salon qui est pour nous incontournable. L'objectif aujourd'hui, c'est de présenter nos nouveaux produits. Il y a plusieurs tendances qui sortent tous les ans, hein. Je vois qu'aujourd'hui, la consommation, c'est plus simplement de manger au restaurant, de manger à l'extérieur, c'est de manger partout, tout le temps. Donc, il faut qu'on s'adapte, nous, en tant que partenaire. Et aujourd'hui, on a lancé sur le Snack Show toute une gamme de mac and cheese qui est très en vogue. Pourquoi ? Parce que très cheesy, très food to go. Et donc, on a lancé 3 nouveaux produits. Donc, je vous ai ramené, vous avez l'honneur de déguster donc, un nouveau produit, un mac and cheese qu'on va décliner sous plusieurs recettes. Moi, je ne sais pas vous, mais j'adore les mac and cheese. Voilà. Donc venez nombreux sur le stand et voilà. Donc on est ravis de vous recevoir. Eh ben, en tout cas, Romain, merci infiniment. Avec grand plaisir, Julien. Merci à What's Cooking aussi pour votre temps et pour tout ce que vous faites. Ça a l'air délicieux, on va goûter tout de suite. Avec grand plaisir. Et je vous invite tous à aller voir What's Cooking, salon Snack Show à Paris. On vous attend nombreux. Merci. À tout à l'heure. Merci Julien. Salut.